paraki con otro cursista di curso di coaching antianonang di Den Haag, signor Michael Arandel. Michael, mi chiedo alguna pregunta. Voi siete curso qui, ma vorrei ma comprendi un altro cursista che curso è stato tremendo. Cosa è il deseo dopo di curso qui? È bedoeling tras di curso qui, che mi chiedo aiuta un po' più focus più con i giovani. Mi sta bezig con i giovani. Den praktika, den brassband, den bailamento. Nos ta bezig ta sin hopi kos ku jongere. I timbia, bo mense seto kos tan background. Pas mi ota sa hopi kos ka bat di mi mese un pasado engelik. Mi ota yuza taktiko pa yuda mucha. Pero semper, un curso ta ba yuda ba hopi mas, ribu manera hopi mas profesional. I kima bin nota ke curso ku pari seto kos tan chiquito, ku bota kere, a eta koi kens, pet eta hopi balido. Como botar papel com muita hora na drenta, como não tá paque an de biaha na sua fault, pero botar paque an com um cumprimento, bom dia, com bai, com bom dia, watata. E depois você segue, riba, e tema, que que passa. E sei que não gosto não com uma senha, roupa de curso, e passei me que é focus, roupa de passo, não está reparar a dia, com roupa de nos muita não tá baiando roupa fault, e roupa de não tá acaba na escola, e sei não está combinar. Un attività e scuola junto, assina tame po por focus tame di biari ba na scuola pa sobotina mas cerca di bo ina ta si un cos leuk de space school e aina bo papa pe kunan ko abai kunan scuola e assina bo poti un toh un sermar un mio visto ki ko ta pasando ronde mucha engelik sei mi kera bisa ando de space ko bakabe tuma e curso e ku banya algun tip ku bo sa kon anda mas mio ke mucha nan bota sin di falta di algo dende na ku bo de bisa mi mestia di steun e pa mi po sigi guia e mucha nan mas mio a work ku manya curso a well. Sim, eigenlijk, nós estamos buscando mais coisas para nos pôr, zeg maar. Sim, nós estamos buscando mais, zeg maar, mais atividades que nos pôr em que muito na dengue. Nós estamos buscando mais stone para pisar mané, lugar que nos pôr, quitar muito na e pôr, den, zeg maar, certo, não den brasben só, ou den bailamento, pero hopi mais coisas, mané, hiptica, cota assim. Costa mane teatro kunan hasi costa kunan mes po bai dilanti i wa ke costa chiquito una mas nos po trari ba che sente engle kuno sta beza o ki ok ando pa bon e sustenge ke mo ta kere lo tingo duna nos man mas mio gemeente of nos tingo pone para mas duro trasi gemeente panan habri mang duna nos kamine pa nos kana pa nos po guia nos hobina avel. A ver, mi mesta quiere que nos eco seta comenzar a nos mes mesmo começa a pôr em pia bau, mas nem nossa hace a o que me tá base com ela rocina, nos alanto mesmo, nos mesmo stechting. Eigenlijk nos mesmo, nos tem hopi antiliano com hopi talento com nos mesmo ajuda nos mes. E seta eigenlijk caso de situação aqui com nos mes mesmo busca, nos mesmo render na promê para começar ajuda nos mes. E depois nossa stap na gemeente, mas nem com nossa hace com Judith com coaching, com nos tá base. Está baiando adiante e mostra no nosso projeto, saque nos tem, saque nos por, a outra na nossa mão para nos conseguir brighter tight e fazer um curso positivo com ele. Que com outra palavra, nós mesta dona nos mes apoio para fazer algo para nós obenang, ajuda nang, então para trazer adiante para a gemeente de Haag, em de geval aqui, para mirar com nós de bom caminho positivo e com nós mesta de uma ajuda de gemeente para. Porta não conta será com nós mesmo não pode abrir por abrir hora para nós conseguir cana que houve não é tá correto sei tá claro sei mesmo tá para explicar que nós mesmo chegou um porta uma nos pode vai e papia com ele não e walk com nos pode vai adiante com nos muito não e bisa ei walk e nos não tá parar não só posso opiniar nos tá bisa ambo nos tá antiano passei não que ajuda nos pero nos mesmo está começando nos mesmo. E depois seguir na outro e assim na mostrar com nós mesmo por e a oco Obama gana tu cos pode mundo aqui compreender que o local está sendo da hobby bom e me está espera que o lobo ajuda é muito andar me dê um bom caminho e que desejava um bom como dizer no pavimento me dá uma pera aqui do na visita esse é um bom êxito para o seguir que é muito não sempre que brush bem onde com míticas e com ela nita me que esteja com o bossan lo alanta para nós por mira bossan desenvolver e o a que hobby não também com anda desenvolver depois que o bossan acaba de guiar não pode ter algo mais a comentar de novo
mi quiera disbisa ku ya que saki bom mita se ku mil amor y mita queda se ku mil amor paso ta no se en la nosta y no niun nos no pola gana na kaya nos mese te pa nos obe nan paso nante su nan di futuro danke